Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aziya topic or mazé añára rakíyum de Donald Trump hoódde íte nizoré nize super power buli hoó. Yar baade íte oinno oinno duniyar maincóre beci mani hékarot goríyore hotábattára hoó. Te nizoré nize super power buli hoiyóre daba goré de uggúa Donald Trump íte Amerikattú aiyóre, ere Asia mazé aiyóre, Xi Jinping or hañsé zaiyóre hollaré mikká gorí diyé. Yar baade mani surrender ói giyé diriya. Surrender hoilé buzó to. Zendilla niki Modire Rahul Gandhi ye hoódde, surrender óiyos tui, en hoiyóre ekkán hotá hoó, mesal de. Yá yó endilla same to same. Surrender óiye de honnúa, Amerikar Donald Trump. Ze niki tariff lagaiyóre duniyar mazé uggúa jong gorí félaiye, larái gorí félaiye, tariff or larái, híba loiyóre íte nize baze tar añçur mazé te boiyóre, Xi Jinping or hañsé aiyóre, maf saiyóre, ítattú ki gorá óijje, surrender ówa óijje. Te duniyar mazé super power nizoré nize daba goillé super power no, ar zonottún super power hoó foré. Ar nizor quality endilla ówa foré de super power endilla quality ola ówa foré. Yar baade Donald Trump e noiya ekkán aziya breaking news fúnilam de, Amerikar mazé nuclear test gorór hoódde fúna zar. Ziyánor doriya Russia ye yíantu hoddin age uggúa nuclear test goijjé de. Beci lamba dure mari fare de héndilla, 15,000 kilometer. Yar baade 15 gonta foijjonto asmanor uore uri uri tái fare de héndilla. Héndilla uggúa mani nuclear missile test goijjé de tolla. Donald Trump e ehón order di félaiye nuclear missile test goríbolla. Yíano topic yíano ere asé. Te íte eddur kiyólla endilla nice ógiyoi Donald Trump, nizoré nize super power hoó. Te tún ki nái, ítar decór mazé ziín niki sole, machine buli hoó, átiyar buli hoó, zetudilla gun buli hoó, zetudilla airplane buli hoó, endilla navy buli hoó, endilla aircraft plane zetudilla asé, eriya rocket buli hoó, nuclear buli hoó, iín beggún borbad ói zaibi. Kiyólla hoilé, iínor mazé material ókkol use goré, iín óilde Donald Trump e lode hontú, Amerikaye fura duniyaye lode hontú, en hoilé Chinattún. Te nuclear or mazé istemal gorí fare, ze hono sizor mazé istemal gorí. Ibare rare earth mineral buli hoó. Rare earth mineral ibá beci uggúa kimoti siz, ziín meçir bútottu uçé, meçir házana, meçir endilla, mani meçi hoilé duror endilla beci murot zaiyóre fade hodún meçi. Te endilla hodún siz ínolla buliyóre tattún azi aiyóre Chainar hañsé surrender ówa óijje. Buijjó né? Trump surrender. Xi Jinping or hañsé aiyóre. Te yá ekkán ekkán dhoóñr ekkán shocking. Etolla hoómodde añárar koumottún uggúa endilla geopolitic game kéla foribó, ziyánor zoriya añárar koume faida hásil gorí fare. Asia mazé añárar koume Amerikar gulam boner, endilla zaiyóre oinno mikká zaiyóre ham gorér. Iínoré bad diyóre añárattún ikká uggúa politic uggúa group bana foribó, ze group or mazé añárar koume kessú faida hásil gorí fare. Endilla black market ottú samana kini fare, Chainattún, Iranottún, Russiattún, endilla endilla country iínottú eriya. Te yíanor mazé añára kessú faida hásil gorí fare de endilla ekkán rasta asé. Ar añára geopolitic game zibá kélaiyum, ere Asia mazé. Ibár mazé añárattún dui mikká ói no fariyum, ek mikká. Ek mikká hoilé policy Asiar ikká ói fariyum. Asiar ikká hoilé Europe Amerikar ikká no. Russiar ikká, Chainar ikká, Iranor ikká, endilla hodún country, North Korea asé. Iínor policy loiyóre añára zodi uggúa endilla political movement gorí reng hoilé, añárar koume hók faite beci asan óibo. Ar héndilla añárar koume maramari diyóre nengó gorí faribó, sóro samana kiniyóre. Kiyólla añárar koumoré oinno ekkán dece héndilla modot nogoré, sóro samana node, hétolla. Bangladecór mazé yíantu hoddin age ekkán hotá óiye, dóro, ARSAr hodún maincé, ARSAr hodún báiyain de, añctho no zon dine, prai 10 zon óibo, noóile añctho no zon óibo, mui ere añctho zon goillám. Añctho maincé endilla armed helmet hoódde iín matát diyé. Te iín zedin uiththé din aññí mani yián discuss goijjí, hotá hoiyí. Te iín helmet iín aiccé hontú? Iín black market ottú kini fare. Helmet iín, ek lomborot. Dui lomboror mazé oinno ekkán decór maincé dile fa. Tin lomboror mazé endilla bagi ókkol loi maramari diyé de héntu yó fada asé, surot asé. Tui iín helmet iín loiyóre sirif helmet tún ar hoor asé, tara ze háñssum finné. Iín ó baad decór hoor. Tui iín hontú aiccé? Eén hoitó saáro eén hoilé, online ottú ehón kini fare. Online ottú endilla normal CC iín, iín kiniyóre Bangladec foijjonto foóñsai fare online ottú. Malaysia ttún óilla transport goríyore foóñsai fare, oinno oinno country ttú foóñsai fare, export import or line. Endilla, tuñí uggwá hooror packing goijjó, iín honó nodóribo fulice. Packing íba di feçaiyó. Te endilla fa. Endilla e surot asé. Tui iín honó black market ottú kinné de samana no. Black market ottú kinilé, íbar Google camera zibá asé, Google zibá asé, Google híba ta foribo, camera híba asé, iínor mazé. Black market ottú kinilé fura dress dibo de. Yar baade body mazé laga de, endilla bulletproof jagi no táibo. Buzó né? Yar baade endilla armed hoó de endilla zuta ye táibo, helmet zendilla endilla. Tui ehón ere match no gore, ek lomborot. Dui lomboror mazé ar hín black market ottú kinilé hoilé endilla gom high level or gun ó táka foribo. Mogor hítara ziín gun dóijje iín high level or gun, high quality r gun, mogor iín furan gun. Iín beci deri or, ARSA r maincór átor mazé asé de. Ítara larái goríyore Bormar sorkarottú faiyé de, Mog bagittú faiyé de hátiyar iín. Uggwá uggwá dola goríyore etu óiye de. Buzí faijjó né? Tui ítara honó black market ottú hátiyar kinné de yó no, oinno ekkán country ye modot goijjé de yó no, iín larái goríyore hodún faiyé, gun iín level íba, ere hétuwa de, hétuwa dekké, hétuwa faiyé de. Toi ar helmet iín honó black market ottú kinné de no, oinno ekkán country ye modot goijjé de no. Te tolla iíndilla dress, iíndilla hoor, iín kinto mone hoilé, endilla añárattún lager en hoilé, añárattún ki gorá foribó? Geopolitics zibá asé, ibá loiyóre ham goríyore, añára rasta ennan tuaiyóre dóri farim. Añárattú asan, muckil no, yakkán. Te ehón aiyí añára arekkán topic or mazé. Aññí kissú báiyain loi hotábattara hoiyí. Ere high level or báiyain ó asé. Ze manúic gúne añárar loiyóre hotá hoiyé de endilla hodún manúic. Ítara hoódde, ARSA tonzim ibá RSO r matahate aijjó. Aññí onoráre shortcut ot buzái didde, beci lamba gorí hoilé no buzíba. Te aññí hoitó saidde, honódin duniya báñgi zaile uddá ni ARSA tonzim ibá RSO r matahate no óibo. Ek lombor point. Dui lombor or mazé hoódde, ítarattún héndilla high level or high quality manúic nái. No tákok. Ítara boniyóre aibó. Aste aste gom gom fuain ókkol gólibó. High level or manúic ókkol gólibó. Añár juab. Ela iín hoiyé de hontú hoilé, RSO r high level or maincé hoiyé de. Buzó né? Te yar baade añár juab or mazé, ítara añáttu aró hoódde, RSO r mazé ze fuain gún training faiya fuain asé, ítarattú nái. Aññí hoódde ítarattú nái, ehón yíattún aró high quality r fuain óiye. Arekkán aññí hoiyí de, endilla búle golti óileyo, búl óileyo honódin RSO re gorónor bútore ARSA loi mukabela no goittó hoibá. Hoóde endilla hírar baade ekká gorí ficcá dhér maijjé. Te aññí hoódde endilla zodi mukabela gorér hoilé RSO ttú beci hóti óibo. Hoóde mai enken óibo. Añárattú no endilla hoóde high class or fuain asé. Aññí hoódde endilla honódin no óibo. ARSA hoódde ibá Arkanor zobinor bak, tiger. Hétolla búlor mazé golti óileyo honódin ARSA loiyóre fight goríbolla matár mogosot uddá no aníba, demakot uddá no aníba. Aññí tin sair zonoré hoiyí hotá nan. Iín cóñço cóñço manúic no, dhoóñr dhoóñr manúicor loi hotá hoiyí de. Buzó né? Te yar baade ar ziín niki añárar koumor top level or manúic ókkol asé, student ókkol, endilla mastor ókkol eriya, endilla gom gom high class or elómdar báiyain ziín asé, iínottún ARSA tonzimor mazé join ówa foribó. Añár buzor mazé. Cúdu bana bañal maincé, moloi maincé larái goillé dec loi no faribó. Dec loite bout dóilla manúic ókkol lage. Ze manúic gunottún quality táa foribó, elóm táa foribó. Endilla gufoniyot táa foribó. Gufoniyot hoilé itattú ekkán húb endilla kimoti ekkán sis táa foribó. Ze sissán loiyóre tuñí koumolla ham goríyóre faida gorí faro. Endilla hodún maincóttun añárar koumottún ARSA tonzimor mazé eight onnan bicí zorurot. Ere tobka tobka manúic ókkolore hamor mazé lagai fari. Endilla ehón itarattú zorurot óiye átiyar kina forer. Black market ottú átiyar keéngorí kine, iínor training diyóre uggúa team banai, 10-20 zoinna team. Team ibáye ham goríbo. Endilla 20 zoinna uggúa team bonibó, híbare amottú sair bák goríbo, fañs zon fañs zon sira team táibo. Ek team dóra hái zaile ar team ham gorí faribán. Endilla gorí gorí black market ottú keéngorí soru samana kini, iínor hodún training diyóre exercise gorí gorí, keéngorí gorí mal kini, hon software ottú mal kinile mal loi cúndor gorí foóñse. Iínore bicí research gora foribó. Gorí gorí endilla website buli hoiyóre uggúa mani endilla web doc buli hoiyóre uggúa endilla software asé, ziba black market or software. Te web doc hínottún kine de. Te héndilla software hínore use gorer hoilé oinno decor mazé illegal, añára así de eriya illegal, ín dóri no fare, mobile ot dórai no fare. Yar baade zere ítara ham goríbo, ere ítara Bangladecor area loiyóre, border loiyóre, hono ekkán zagar mazé endilla fitting gorí zaga banaibó. Zere laptop, computer, tablet, ín beggún táa foribó. Gom gom high class or mobile, ín tákiyóre ítara ziyántu operation ítara operate goríbo. Zaga yíanor mazé ítara oinno ekkán decor country r SIM estemal goríbo. Mani tuñí uggúa WhatsApp kúllo, Malaysiar nombor loi. Tuñí uggúa hono uggúa software kúllo, Amerikar nombor loi. Héndilla oinno decor nombor loi kúli dec yíanot zai, yíanor mazé foóñsai, sis ínore, íba zibá uggúa website kúlibo, íba addáni oinno bahár country ttún kúla foribó. Kúliyóre héçe loi zai, sis ínore héçe fit gorí héçe sola foribó. Héndilla agum zagar mazé. Ze zagar mazé Bangladecor network fa. Te baade héndilla gorí gorí demakore estemal gorí gorí ham ínore gorí zana fore. Yakkán. Dui lombor mazé, ela átiyar duijjé de group ottún aró héndilla elómdar báiyain ókkol lage de, ze sissún training dibo, héndilla soru samana kinibo, hodúne kinibo ar hodúne ínore mani receive goribo, héndilla hodún uggúa team laibo. Yar baade ela héçe zaiyóre ínore drone sala cíka foribó, drone loiyóre ham gorí zana foribó, ín uggúa team bana foribó. Yar baade drone loiyóre ehón larái eddók ziti zati zai fare. Tuñí larái goittó giyó, drone hokkán asé, en kilometer tuáñr larái iba automatic tuñí zitta. Ek lombor. Drone solai zanile. Drone or mazé bout dhoilla kisim kisim drone asé. Ar drone solai zanile drone hodún kiniyóre, drone ínore amottú fitting gorí zanile, Russia r mazé hodún drone bana de, ehón ehón. Battery ítarattú asé, héndilla sisu ítarattú asé, héndilla fitting goijjé sisu ókkol asé, ínore entukkán entukkán loiyóre fáth ehón gura guri ettor guri uggúa ekkán drone banaibó. Poo guri ere urali zaibo, urali zaiyóre baade ziyán mazé target gora fore yían mazé thos guri fuçai dibo. Tolottú uggúa ettor uggúa bom banai dibo 1 kezi ola. Buijjó né, ekkore drone só, ítara só ekkore halas, hótom. Zare target gora fore. Suicide drone, dóilla gura gura drone, mini drone asé, DG drone, ínore bana diyé. Toi ín zodi zane en hoilé, ín amar larái tuñí automatic zitta. Ek lomborot. Yar baade ar uggúa team bana foribó de, commando team, sniper team. Commando hodún special fight or mazé dóro, maramari dóro, gaa guttor bodda. Héndilla fuain ínore training or mazé expert ínore commando team or mazé golaibo. Yar baade ella uggúa gura uggúa añtur uggúa gaánore cúndor gorí durotto thík gorí fare, 1 mail durottún theki fare, adá mail durotto theki fare, en hoilé íte sniper team ot zaibi. Héndilla sniper team uggúa, commando team uggúa, héndilla military team uggúa, héndilla special force team uggúa, héndilla alada alada team bana fore de, héçe elómdar ókkol lage. Te héçe gom gom elómdar báiyain ókkol lage. Te ela sniper zodi ore tuáñra zodi ore 10 wa, 20 wa, 15 wa zodi sniper banai faijjó en hoilé, tuñí larái goittó zaibar agottú tuáñr larái jong íba tuñí zitta. Sniper táile. Dóro sniper ore ki ham goríbo en hoilé, Furmahalor mukór mazé, Furmahalor Bolibazar ore ikká fara goi de Furmahal iyanor mazé, gura area iyanor mazé di feçaiye 10 20 wa sniper di feçaiye, 1 mail duri duri uggwá uggwá sniper tuñí boi goráizo. Sniper or fúañti ar uggwá back sniper táke, duizon táke. Ítara duizonoré team banai banaiyóre zaga zaga fitting gorí boi gorái diyo. Ela Mog bagi golér goi. Golile ei mottor sniper e target goríbo de hítarar commando zibá asé ibáre, boro zibá asé ibáre. 1 mail durottú mari dibo, kéçair gorí. Halas, íti giyói. Íti giyói en hoilé mottor baade zaiyóre ela zin team amma gura gura asé, ítara himmot bañi zaibo. Yar baade átiyar dóijje de commando zin asé híne, átiyar ola gun fitting goijjé zin manúic asé híne back fiçottú fight goríbo abar, fiçottú mari aibo. Sniper e zeto zon mari faijje, eto zon maijje, yar baade fiçottú gura gunore ítara mari dibo. Híinore hoó de lorai. Te e lorai hoó de íbar mazé sniper beci zorurot. Ar commando team íba commando hodún zin bana, saile taile dor lage fán gorí maincé, saile dor lage en hoó de, zendilla ARSA ye hoggwá maincóre dress finaiye, ar armored helmet finaiye, endilla híinore commando en hoó de, endilla gorí hoor findile íte commando. Buijjó né? Endilla zobordos goríyore uggwá team bana foribo. Mane 100, 200, 300 endilla fuain táke de endilla. Team íba 10 zon, 10 zon, 10 zon zaga zaga fitting gorí dibo. Sniper uggwá, ítara commando 10. Yar baade fiçottú military force ar 20 zon. Endilla 20, 35 zon uggwá team banaiyore ek zagat boi gorai diyo. Ar ek zagar mazé ar uggwá 35 zon team boi gorai banaiyore diyo. 10 commando táibo, duwá sniper táibo, endilla. Endilla gorí gorí ore zettór mazé fitting gorí diba zaga zaga. Arkanor zobinottún faikor dani táibi, Mog táibo de hotá bad do. Buijjó né? 100 zodi añára Rohingya zodi sniper banai faijjé en hoilé, 500 commando banai faijjé en hoilé, Rohingya koum inottú dec loito hono befar oddo no. Buijjó né? Ar inolla soru samana kinibolla endilla market no sine añárar koum. Black market buli hoó. Black market or mazé ham goríbolla beci brain ola fuain lage, beci matá thánda ola fuain lage, beci ham gorí zane de endilla fuain lage. Zendine goríle nizor koumor faida gore de endilla fuain. Ar tuñí ze zagattú operate goríba, zaga iyanor mazé zodi oinno decor sorkare zodi tuáñre threat goijjé en hoilé, location iyan zodi dóri faijjé en hoilé, matárttú bum mariyore ekkore halas gorí dibo. Zaga iyanottú operate gorer de, en hoiyore. Ítarar secret location iyanore no fafan, endilla goríyore, strong goríyore ham gora fore. Tettolla homodde location hoó de iyan secret tá fore. Ar ekkán last-ottú ekkán añí message di monot uiththé, no hoitam. ARSA-r fuain de, zedún ARSA-r báiyain asó, ine han kúliyore fúniyo hotá iyan. Tuáñra baár decót asó de endinore tuáñrar boin zamai buli táro niki, tuáñrar bafor din negana buli táro niki? No táijjo. Tuáñrar bái buli táro niki? No táijjo. Ere baár decót asé de ere dalalo asé, tabbei asé, munafeko asé. Etolla tuáñrar secret photo zin asé in luma bain no goriba, luma honikore biccác gori no diba. Yián last warning ar first warning. Zorurot nai, tuáñra ham goródde, tuáñrattún baár decót asó de híndinore sobut dibolla, photo dibolla. Tuáñr photo yián leak óiye, tuñí Bangladecót óite fare dóra hái fariba. Bangladecór sorkare yó óite fare yián no dórer, sár mottú dóribo, éilla uggwá thaim aibo. Foila éilla aiccé, mone rakíyo. Toi Bangladecóre kúliyo tuñí dóra háiba, Bormare kúliyo dóra háiba. Étolla tuáñr secret photo ziín asé, tuñí ham goródde, tuñí uggwá department ot ham goródde, éilla ARSA tonzim ot ham goródde, éndilla photo iínoré tuñí officially neelai no diba. ARSAr tonzimottú neelai diya en hoilé yián hísab alada, yián hísab alada. Te tolla acá gorí buzí faribá, eddúr óile kafi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziyar video eddúr, aró bout kessú hotá accíl, to bari gorí video banaiyum. Beci beci share goríba añár YouTube channel gó. Allah hafiz ói giyói, tolla.